Taasarami. Tassa appatilluarami Paninnguaq inissippagu Heevari tunuaniit eqqorlugu. Arsaq pointi pissarsiarivaa 23-20, Kulerngooq aallartitsisuussaaq. Ja. Angutitai immaqa tusaasinnaavasi arnartat tikillersoraat illuatungaaninngaanniit. Ja. Tassa Kulerngooq aamma aallartitsikkaqqissaq utoqqarsuugami. Aamma netsit qulaatilaarlugit arsaq illuanoortaramiuk. Qassinik taanna unammigaangatsigu aamma ajornartorsiutigisarnikuuarput iluatsinniarsaralugu. Immaqa anguteqqaalaarutsigit GSS unamminermini Aasiammiunut 3-0-imik ajugaasimasut takusinnaavarput. Unammineq naammassereersimavoq. Uku arnat tredje sæt aallartitsinnagu 3 minutsinik periarfissaqarput oqaloqatigilaarnissaminnik. Uani takusinnaavoq GSS. Ilai ingillutik, ilai nikorfallutik. Pissanganaq allannguisoqassanersoq. GSS aamma Aasiaat Volley, GSS 3-0-imik ajugaavoq. Tassanilu arsartuartutut toqqarneqarpoq GSS-iminngaanniit nummer 2. Tassa fjernsynikkut takusinnaasasi arnat GSS tungaanut, paani illuatungaani isiginnaarput Nathan Lyberth GSS-iminngaanniit arsarluarnerpaat toqqagaannarami. Uku arnat uterfigissagutsigit AVR-miut oqaluuppianngingaarami. Immaqa allannguivallaarsimagillu, immaqa sungiusaasut eqqarsaannarput anersaartortilluarlugit eqqissisimaartilaarusullugit. Tassa assigiinngittarnermik taamatut minutsit pingasut iluanni nikilernermik periarfissamik qanoq atuilluartigisoqarsinnaanersoq. Atorluaatigisoqarsinnaanersoq. Tassa uani GSS-imi takusinnaavarput sungiusaasoq unammisartuutiminnik oqaluttoq nassuiaasoq. Uani aamma ersipput tamussipallalaartut. Nukissaminnik immaqa aamma inaki sukkasuumik sukkutaqalaartunut pilluni nukissaminnik aamma taamattusinnaasaramik. Volleyballerluni nukippassuit atornartarnermik pingaaruteqartaramik tamakkuninnga tamussilaarnissaq. AVI aako Aalipaaqqap sungiusaasuata nassuiaappaa qanoq immaqa allannguiniarpasipput. Itseqqagami pissanganarpoq qanoq holdit tamarmik arlaatigut allannguissanersut imaluunniit atugartik atoqqiinnassaneraat. Aamma pissanganarpoq Viiperortik atussaneraat una. Unammineq taamatut ingerlaannarpat. Taava aamma immaqa naatsorsuutigineqarsinnaavoq immikkoortut tallimat unammissutigisariaqassagaat. Ja. Imaassinnaavorluunniit arlaat unammisut aappaat taakkua ingerlallualeriataartut 3-1-imik ajugaalluni. Immaqa 3-2-mik arlaat ajugaalluni. Pissanganaqqutaa. Ja. Aamma unammineq sivitsorsinnaavoq. Tulliit unammisussat aallartittussaammat nalunaartut pingasunik. Ja, pissanganarpoq. Imaassinnaavoq arnani kinguaattoqariataartoq. Aamma unammineq aallartinngitsorlu eqqaareerparput ilimagikkusussinnaallugu imminnut tassa unammilluarnissaat naligiiffiusinnaasoq. Uku nunatsinni unammisoqartillugu GM-imi finalerajuttuupput AVI GSS-imi pissanganarpoq ukioq manna qanoq pisoqassanersoq. Kangaamiormiut unammillarluarsinnaaqquseqigami aamma holdit tamarmik. Ja. I-69-ilu Aasiaat Volleylu Taava holdikittupilussuupput arnat pissanganarpoq qanoq inissinniuttoqassanersoq. Anisillugu. AVE pointi siulleq pissarsiarivaat aallartitseqqaartuussaaq Aila. Arsaattuminnik allannguisumanngillat, kingulliullutik anisut taamatut atorlugit iserteqqippaat aamma AVE-mi. Taavalu GSS kivitsisartua. Aallartitsissaaq Kulunnguaq GSS-imi 1-1. AVE Inaluk Zetzen aallartitsisuulluni siuarpoq 2-1. Ja. Tassani. Uninngalaariarnermi aamma aallartinnermi aamma nassaariniaqqilaartarami unammeqatigiinneq. Tassanilu Ivaluup fingerslagia takinaarlunga anisittooramiuk. AVE pingasoraarluni massakkut siuaqqavoq GSS ataaseraaqisoq. Massakkut Ivaluup paninnguammuugaa, paninnguup fingerslagerlu illatut, patitaa, maani, patitaa akunnattuuallalluni nitsi qulaatilaarlugu pointinnassutigivaat. Aallartitsissaaq. GSS 1. Paninnguaq Larsen. 3-3. Paninnguaq aamma aallartitsillaqqittarami. Anisillugu. 4-1 AVE-mut, aallartitsisussaaq Katrine. Aamma massakkut malunnarpoq unammisuni GSS-imi aamma tunioraasuaq aamma siammasissumik tunioraalluttaartoq. Tamasilluni. Ja. Saassussinerit siaarlugit oqartarnittut. Ja. Nummer 3, 3 meteriminngaanniit iluatsippaa. Nummer 3 tassaalluni Henny Ostermann. Sakkortuumik. Ja. Meeraallunilimi immaqa aamma volleyball silarsuaani aamma perorsagaagami. Ja. Taava massakkut AVE Katrinap illuanoorugaagaluaq titarnerup avataani tummat. GSS Ivalu aallartitsisorilerpaat. GSS 1 tallimaraartoq, AVE sisamaraarluni. Immaqa ilaasa maluginiarsimassavaat Ivalu aallartitsineraangami paani illuaninngaanniilluunniit uaniluunniit paanini, silataani paani avataani inisseqqaartarpoq. Kisianni paani avataaninngaanniit arsaq patillugu illuanoqqusaanngilaa. Taamaammat paanimi pulaqqaartarpoq. Taanna ajunngilaq. Paani silataani avataaninngaanniit tassa aallartitseqqusaanngilaq. Allorissaartarami taannaana atorluarpasikkaa. Saavernermi aamma ileqquliunnikuusaa aamma atorlugu allanngortikkuminaattartoq. Ja. Taamaammat aamma saaverfissat taama annikitsigitillugit Ivalu taamatut aallartitsisarneq takorloornarpoq aamma takusinnaavarput. Ja. Uani Aalipaaraq AVE sungiusaasuat timeout kissaatigisimammagu timeouterput. Eqqaaqqilaassinnaavarput immaqa ulloq ippassaq eqqaallattaaraluarparput timeoutimi, sættimi ataatsimi holdit tamarmik immikkut marlunnik timeoutersinnaatitaapput. Aa. Taava sætti naappat aamma taamatulli sætti tulliani aamma tamarmik marlunnik pissaqarlutik. Tamatigut atorneqarneq ajorput. Ilai tassa nammineq aalajangigassarivaat sungiusaasut anførerilluunniit timeouterusunnerlutik, ja, atorusunnerlugit. Aa. 7-4-mik GSS siuaqqavoq, aallartitsisuulluni Ivalu Frank. Ja. Malunnarpoq uku klubbit tamarmik pikkoriffigaluarpaat imminut oqaluutissallutik. Ja. Oqaluulluartupilussuupput. Taanna aamma isumaqangaatsiartarami. Assut. Massakkut Pernille aallartitsisuulluni. AVE tallimaraaqqavoq, GSS 1 arfineq-marloraaqqasoq. GSS pointinik pissarsivoq, aallartitsisuussalluni Ida Julia. Uku inuusoqigamik aappaatigut taamatut imaat unikaallattooqqanerat tupinnanngilaq. Ja. Kisianni imminut ilisimaqigami AVE inuusuttai qaqeqqeriaannaapput, ja, angummateqqeriaannaapput suli. Ja. Taanna qiimmaamilaaruni immaqa. Aamma tassa taamatut kinguarluni kukkusooqattaalaalerluni imminut pisarisoornartarnermik. Immaqa qiimmaqqeriaruni angummateqqeriataassapput. Ja. Taava massakkut AVE-mi aallartitseruvoq Nunnu Kreutzmann. Sakkortulaarissumik arsaq patillugu aallartippaa. Tunioraasortik massertilaarpaat. Ai, pissarsiarivaat. Patitaa akunnakkaluartoq illuatungaani akunnattoortitsisoraa Nitsi aqqusaarlugu illuanoormat. Taamaalilluni saavaniittullu tunuatungaanut akornanut nakkarami. Tassaana aamma taanna akunnattoornartoq 3 meterimik arsaq tukkaangat. Unammisat marluk akunneranut. Ja. Akunnattoornartartorujussuuvoq taanna. Nuka Geisler patilluaavillugu. Sakkortungaarami qummut qilaamik attuup arsaq taamaasillutik pointimik pissarsipput 9-7-imik siuarlutik Nuka aallartitsisuuvoq. Ja. Uani takusinnaavarput inissitaa femmimut, position femmimut taasakkatsinni. Qanormaa taasarpaat hjørnet. Teqeqqoq. Aa, teqeqqumut inissilluavik akunnattoortillugu Ivalu taamaasilluni aamma pointimik pissarsipput. Taamatut aamma kinguaqqanermini atorluarsinnaagaluarpaat tamakku imaqanngitsut paanimi. Ja. Imaluunniit inoqanngikkajuttut. Taamaasillutik aamma sukkasuumik angummakkiartorsinnaallutik. Tassa uani arsaq nakkartinneq ajuleraluarpaat Inaluullu illuanoornerani patinnerani arsap unammiffiup avataani inissikkami GSS-ip pointi ilapput tassalu GSS quleraarluni siuaqqavoq AVE arfineq-pingasoraaqasoq. Ida Julia. Ivalu Frank. Aa, Ivalu. Ja. Kisianni illuat ataasiinnarmik asseramiuk taamaalillugu nammineq unammiffinni iluanut nakkarluni. Aallartitsissaaq Aila. Torrallavillugu. Inorsilaarlugu. 3 meter qaangilaannguarlugu. Ja. 10-10 angummapput. Ippassaq aamma pointitigut. Eqqartukkagut taakkua aallartitseriartut assigiinngitsut. Sakkortuut sakkukitsut, portusuut pukkitsut. Tassa taakku aamma massakkut ersipput. Takivallaarnatik taakku akunnattoorfigillattaarpaat aallartitseriaatit. Aallartinneqartartut. Inissilluarvissuuvoq. Arsaq iserminnia eqqorpasivikkami. Aana uani arpaitta sinnerani takusinnaavarput. Suu, ja. Tassa arsaq anissaguni, arsaq tamaavimmi anisariaqarpoq. Una tungujortoq killerititaasaq qaangerlugu. Taanna tungujortoq attulaarsimappagu tassa isernertut naleqartarpoq. Ja. Isertutut dommerup nalilerpaa. Arriitsup sinnerani takussavarput. Ja, ja, aamma isingaatsiarpoq. Assarippoq. Asseqqalaarami uagut isikkivippoq maanngaanniit, kisianni una iluaqaaq arriilli sinnerani takusinnaasaratsigu. Aallartitsisuuvoq suli Aila. 12 tiimik AaVU massakkut siuarpoq. Tassa taanna eqqaasarput Susanne, angummateqqissinnaaneq. Ja. Malunnartumik aamma nippapput AVR-miut. Ja. Tassa taanna isumaqartorujussuusarami. GSS-ip nipaarutit allakkaluarluni. Suu, tassa paarlakaajaattoqarsinnaasarami unamminermi. Aamma volleyballi nalunalaartukasik. Taavalu periarfissarpassuullutik suna atorneqarsinnaasoq sakkussaq amerlagamik. Taamaammat, ja, qanorsuaq pisoqarsinnaasarami. Sivikitsuinnaap iluani allanngortoqariataartarami. Ja. Nitsersimasutut aalajangerpaat imaluunniit overtroppersimasutut takulluanngitsoorpara uani aallartitsisuussaaq. Pulunnguaq. Saa Nunnup. Patilluavissuaq. Ja. 3 meter iluani tunineqarnerani Nunnup patilluavikkamiuk taamaasilluni sakkortuumik patimmagu Kulunnguup arsaq tigoriarnerani allamut saqittoorluni pivoq. Inaluk Zetsen aallartitsisuuvoq, 13-12, AaVU siuaqqavoq tredje sætimi. Tassa qeqqaniittup. Malunnarpoq Heevarina kivittaarisi siuaangamiuk qeqqanoortaraa. Ja. Taanna isumaqatigiissutaasimarpasippoq aamma atorluarpaat. Inaluk Zetsen aallartitseqqissaaq, 14-12 AaVU-mut. Inaluk aamma aallartitsisarnera sakkortusarami. Ja. Aamma eqqarsaatigivara langbanissagaluarunik, aamma arlaat langbanertussaavoq semifinalikkunni. Baani allanngortussaammat periarfissat allat uku sakkortuumik saavertariaasillit pissanganaq langbanileruni immaqa allarujussuartut iliulissapput. Ja. Soorlu aamma Ivalu Frank eqqaasarpoq. Ivalu aamma Inaluk sakkortuumik taava Nunnukkut immaqa springsaavit arnani aamma takullattaalissavagut sapinngitsortaqarami pissillutik aallartitsisartunik. Pissanganarpoq aamma. Ilimanassaaq. Suu. Ja. Allarujussuussaaq langbaani unammineq. Tassa imaappoq. Timersortarfiup iluani massakkut baanit marluk atorneqarput. Taava langbaani tassa imaappoq qeqqanut inissillugu nitsit. Taava baani ataasiinnanngorlugu. Taava tassuuna takisuumik unammiffissaqalerlutik. Aamma allarujussuusarpoq ilaa langbaneqqaarluni. Aamma tassa sungiusagassaaq siulleq pulaniaqqaarnissaq. Ja. Qilaa alla, portussuseq alla, isikkivik alla. Aamma qaamaneqarnera allaanerulluni. Suu. Ja, Inaluk Zetsen aallartitseqqissaaq, 15-12, AaVU siuaqqavoq sakkortuumik. Inissilluavillugu Nuka. Aamma Nuka taanna pikkoriffigisartagaa. Nuka Geisler. Ja. Inissiillaqqissuugami. Taanna ukiorpassuarni aamma misilittagaqartuugami tassa nalunngilaa sumooruniuk iluatsissallugu inoqanngittarteqeqqumi inissippaa. Paninnguaq Larsen aallartitsissaaq, 13-15. Nutsin qaninaalaartoq. Nunnu sakkortuallaanngitsumik anaasillattaarpoq 3 meter tunuata tungaanut. Imaassinnaavoq aamma arlaatigut pissanganerup piaarnera aamma taamatut inissittoq. Immaqaluunniit arsap qummoorneqarnerani akunnattoorluni arpaleraarfissamini. Qanoruna, tilløb. Akunnattoorlutik taamatut. Taamaalilluni sakkukitsumik illuanooqattaaramiuk. Massakkut GSS patitseqqammerpoq. Aamma taamatut inissittoorluni qanoq sumut kimut tunniutissanerlugu aamma akunnassisarami massakkut soorlu arsarneq taamatut inissinermi ingammik AVE-kkunniittut. Taava paarlaateriataarpunaa. Ja. Taava kisianni arlaat sakkortuumik arsamik patissippat tassa en, to, tre aamma arsaqatigiinneq aamma mumeriataarsinnaasarluni. Uani aamma ersersiinnarpaa naligileqqeriataartoq. Ja. Ingammik aamma arsartut pingaarutillit nalornileraangamik taava aamma unammeqatigiit aamma nalorninerup silaannaani inissisimalertarput. Ja. Katrine Kattak aallartitsisuulluni 16-15 AVE siuaqqavoq. Ja, iluatsippaa. Arsaq iikkamut tungajaavittoq angumeriarmat. Torrallaavittoq anaavaa. Kombinationimik taanna aamma taaneqartarpoq. Center pissittuusaaleriarluni, center tuninagu aappaanut tunniullugu. Ja, aamma taanna, taamaasilluni. Ja. Nitsi illuatungaaniittoq markitsi akunnattoortoq takuneqarsinnaavoq. Ja. GSS aallartitarigaluaq anisinneqarmat massakkut AVE aallartitsisussanngorpoq. Tassa dommerit tassani inissisimanerat apeqqutaappoq aallaqqaataaniartussanngorlugu. Tassa allatut ajornaqaaq aamma dommerip aalajangiinera aamma nalornisarmat, nalornisinnaasarmata. Una aamma immaqa akunnattoorutaanni aamma peqqutaasinnaasarpoq soorlu nalinginnaasumik aana dommerit inissisimassagaanni. Arsaq taamatut unikkaangat arlaat ajugaappagu imaluunniit anisimalluni. Aanini dommeri inissittussaavoq ajorsartup nalaanut. Ja. Kisianni uani aamma akunnattoorneq pisinnaagami aanini dommerip arsaq malinnaaffigisussaannginnamiuk takusimanngikkuniuk nalullugu arsaq sumututtoq. Uninngaannartussaagami uninngaffimmini. Taava første dommeri immaqa imatut tigusoorsinnaagamiuk, nå, uku ajorsarsimavaat, taava ikunga tunniutissavara arsaq. Taamatut dommerit ikioqatigiittarput. Kisianni aamma akunnattoornerminni aana dommeri uninngasinnaatitaalluni. Taanna imaassinnaavoq aamma akunnattoorutigilaaqattaaraat. Ja. Tassa aana dommeriulluni eqqaamasassat aamma arlaqaramik. Suleqatigiilluartut inissisimassagaanni taava aamma taakkua erseqqissumik malinneqartussaagamik. Ja. Kisianni ajunngeqatigivaa aana dommeri, første dommeri annittaramioq. Taava oqaloqatigeeriarlutik første dommerip inissittaramiuk. Uani arriillisinnerani takusinnaavarput GSS-imi Henning iluatsikkaa. Tamasillutik GSS 18-eraarluni AVE 17-eraaqqasoq. Unammineq ingerlalerpoq. Tassa unamminermi naligiiffigiusorujussuarmik imaat dommerit nalornitillugit taava isiginnaartut imaluunniit unammisut aamma qisuariataartaramik. Soorlu aatsaannguaq aamma taanna tusaavarput nilliaqqattorsuit. Ja, ja. Kisianni qujanartumik dommerit marluullutik oqaloqatigiippallakkamik. Taamaasillugu eqqortumik inissillugu. Taava massakkut AVE-kkut arsaq pissarsiarisimagamikku aallartitsisorilerpaa Nunnu Kreutzmann. Qujanaq inissittuaruppaa kivitsisartuata. Tillugu, haa. Ja. Kulunnguaq saatungaaniikkami taamaasilluni arsaq illuanoorsinnaagamiuk. GSS 19-eraarluni siuarpoq, AVE 18-eraartoq, aallartitsisuuvoq Mika Geisler. 19-19, AVM point pissarsiarivaa, aallartitsissaaq Margit Zeeb. Ja. Soorlu oqareernittut Hæverit nitsinut qaninaarpallaarpagut taava saassussisussat akunnattumik arsaq pateriartarpaa imaqarani tillullu illuanooriarsinnaasarpaa. Hæverip aamma tunniussinera apeqqutaasartorujussuugami. Ja. 20-19, GSS-imut. Assut naligiiffiuvoq una tredje sætti. Ja. AVI 20-20 naligiilerput pointinnapput. Tassani aallartitsilluussaaq Aila. Aila Guldager. Taamaalillutik unammisut naligiilerput 20-20. Pissanganarpoq. Uani unamminermi. Assa. Sorsuit. Unammineq pissarsiarissanera una immikkoortoq. Uani paninnguup patitaa assut kusanarpoq. Ja. Qanoruna inissilluavillugu. 21-20, GSS-imi aallartitsivoq Kulunnguaq. Aamma illuatungaani pinilu. Blokeret eqqorlugit, ja, sakkortuumeeriarami Hæverit tungaannaavianut arsingerlalluni. Aamma anaasinera kusanaq. Nalorninngivilluni. Ja. Ima akunnattoorpasinngivilluni tassa patikkiartoramiuk. Taamaasilluni aamma. Aamma taanna apeqqutaasaqqigami ila tunioraasi qanoq inissinneraa aamma apeqqutaasorujussuusarpoq anaasisartuulluni. Ja. Nitsinni qanoq ungasitsigiva, nitsinni qanoq qanitsigiva, tamakku tamarmik isumaqalertaramik, torrallaavippaa uani ikioqatigiinnertik. Ja. Assaasaavik sakkortoq. Tassa Hæveri aatsaannguaq nitsinni qaninaarinerani taamaalilluni Nunnup pakkersilaagarlu illuanoorpaa. Malunnarpoq Hæverimik tunniuteqattaaleraat GSS-ip. Ja. Hæveri, AVI Hæveri eqqoriaqattaarpaat. Taama, ja, tunniussisussaq. Tunniussisinnaajunnaarlugu. Tassa aamma taanna taktikkinik ilaavoq. Ila, kisianni ila. Tassa ajunngitsumik tiguaa inuusuttortut ukua AVR-miut. Tassa imminut ilisimalluarnera aamma tassani erseq. Ja. Imminut qaangeqattaapput, massakkut AVI 23-21 siuaqqavoq. GSS-ilu timeoutimik qinnuteqartuulluni. Oqareernikuuvugut volleyballimi aamma arsaq isimminneqarsinnaagami. Ja. Angumeriniarlugu. Ja. Uani arsaq kingulleq takuarput taamatut. Angumeriniarneqaraluartoq. Ja. Naak isikkami arsanngikkaluarlutik. Tassani qanoq allannguiniarnerlutik isumaqatigiinnersut imaluunniit arsartunik. Immaqa inertilaarlugit, anersaartortilaarlugit, aamma taanna isumaqartarnermik. Ila, ila. Tassa Inalu aallartitsivoq AVI-ninngaanniit. Niin, aalisartupilaarlugu. Immaqa eqqarsaataa inissinniarpasikkaluarpaa aalajangersimasunga kisianni tassa nitsinuinnarlugu. 22-23 aallartitsisussaaq Paninnguaq Larsen. Uagut aamma unammisarallarluta aamma iluaqutaasarnikuuvoq soorlu. Kukkuluttoqattaalersoq anisilaarlugu anersaartortilaarlugu qasuersaartilaarlugu taava iserteqqillugu. Ja, ja. Taanna nutaamik nukissamik peqalerlutik aallarteqqittarput. 23-23, aallartitseqqissaaq Paninnguaq Larsen. 3 meteriminngaanniit inissilluarlugu patippaa, taamaasilluni pointimik ataatsimik siuaqqipput. Ja. Aallartitsissaarlugu aamma Paninnguaq Larsen. Tassa Paninnguup ilisarnaatasa ilaat. Arsaq tulleriiaaginnaaviit patittaalersinnaasarpai. Ja. Aammalu katersillaqqissinnaasaarluni Paninnguaq. Suu. Aatsaannguaq aamma takusarput. Tingilluni arsaq angumerivaa. Taava massakkut AVI aamma pointinnappoq taamaasillutik unammisut naligiilerput 24-24. Aallartitsaaq Katrine. Anersaarulukkumagaani. Ja. Tassa naligiittaqattaarniarpasippoq. Ja. Tassa Katrinep aallartitani sakkortunaarlugu. Taamaasillugu arsaq anisillugu GSS 25. Ivalu Frank. Uani pointinnappoq. Taamaasilluni GSS sassutsigaqarpoq. Taamaasilluni Fredericia una ajugaaffigalugu. AVI 24-qaartoq. Ja. Ida Juliap taanna iluatsikkamiuk. Asserlugu illuanaarteqqillugu. Ukiui taamaasilluni 25. Ja. Ajua. 26. Ukiui eqqarsaatigissagaanni. Assaa uku inuusuttut pikkorik. Ja. Misilittagartoornut ukiorpassuarni volleyballittartut. Qanoq unammilluartigineri takuagut. Ila, ila. Assut akiuulluaqaat. Ja. Ippassaq isiginnaartut toqqarsimavaat 69-imeersoq Nuka Wimann. Ja, nipaaruttoorpugut. Tassa massakkut uani GSS 1 AVI unamminerani takusinnaavarput GSS 1 immikkoortut marluk pissarsiaraat, AVI immikkoortut ataaseq pissarsiarinikuullugit. Taava massakkut uani immikkoortut pingajuanni unamminermi tassa apeqqutaalissapput. GSS ajugaaqqissappat. Taava taamaasillutik GSS unamminermi uani ajugaasinnaalluni. Aamma imaassinnaavoq AVI immikkoortut uani pingajuat pissarsiarigaat taava unammisut naligiilerlutik 2-2. Taava immikkoortut tallimaanni unammisariaqalissallutik. Tassanilu pointit 15-imik killeqartarput. Taavalu unammisuni otte angoqqaaraat ottertoqarpat pointit arfineq-pingasut pissarsiarineqarpata taava unammisut unammiffimmini paarlaattarput. Tassa taanna malittarisassaniippoq. Taava taamaasillutik 15-eraaqqaartut aamma pointinik marlunnik siuarsimappata taava ajugaasarput. Kisianni naligiingaatsiarpata 13-13, 14-14. Taava 16-imoortariaqalissapput pointinik marlunnik siuarsimasariaqassagamik ajugaasagunik. Uani takusinnaavarput AVI, GSS 1. Tassani sungiusaasuata unammisartuutinik oqaluuppai immaqaluunniit nassuiaappai. Qanoq sunillu assigiinngitsunik ilimanarpoq oqaluutissagai. Illuatungaanulu AVI aamma sungiusaasuata kikkut isersimassanersut massakkut isertikkiartorpai. Tassa immikkoortut tullianut nuunnginnermini minutsit pingasut periarfissarisarpaat unammisut anersaartulaasillutik, tamassulaasillutik, imissallutik. Taavalu allannguisoqassappat sungiusaasup taanna immersugassaq immersorlugu sekretærimut tunniuttarpaa. Taava arsartussat allannguisoqarsimappat pappialaaqaaq takuneqarsinnaammat. Taava massakkut immikkoortoq pingajuanni GSS 1 aallartittussaasutut arsaq tunniunneqarpoq Kulunnguamut. Taava uani takusinnaavarput AVI. Eevariat Kulu Aili. Aila. Tunuatungaaniippoq. Kulunnguup arsaq aallartitaa, patitaa, paani iluanni nakkarmat, tummat. Taamaalilluni GSS pointinnappoq ataatsimut. Massakkut GSS periarfissaqarpoq. Tassa Kulunnguup taanna aamma pikkoriffigisaa aajuna takutissinnaavarput lorperlugu illuatungaanoormagu. Taava AVI qeqqanut taanna spandimik taaneqartartumi arsaq tulluni. Taamaalilluni AVI marloraarluni siuarpoq. Kulunnguaq Larsen arsaq patitaa AVI-kkormiut iluatsikkamikku. AVI kusaasussinatik arsaq illuanoornikuugamikku. Kisiannili Katrinap arsaq angumerisinnaallugu uani. Nå, Ivalup takusinnaavarput arriillinerani Ivalup arsaq nitsinut tutsikkamiuk taamaasillugu iluatsinngitsoorluni. AVI aallartitsivoq. Inaluup aallartitaa sakkortusimammat taamaalillugu arsaq iluamik inissisinnaajunnaarlugu AVI pointinnaqqippoq. Unammisut naligiilerlutik 2-2. Aammalu Inaluup aallartitani nitsi aqqusaaramigit taamaalilluni arsaq kaavinnerulerluni qeqqanut inoqanngitsumik tulluni. AVI siuarpoq pingasoraarluni GSS marloraaqisoq. Immaqa malugisinnaassavarsi isiginnaartut. GSS issiaviit tunuani kissassertoqalersimasoq. Karina. Taanna inuusuttunnguaq. Aamma pikkorissoq siunissagissoq. Isertinniarpasippaat. Ja. Pissanganaq takunissaa. GSS 1, 3-3. Allat aallartitsilerpoq Paninnguaq Larsen. Tassa Paninnguup saassussinermini taakkua titarnerit atorluaqattaarpai. Tukimut patitsinani kisianni siumuinnaq inissiisaqattaarluni. Inoqanngitsunut taava arsaq tuttarluni. Aamma akunnattoortitsisarluni. Unammeqatiminik. Aatsaannguaq arriillisineranik unammisaminnik takusinnaavarsi aamma Katrina patitsilluaavilluni, modtagning eqqorlugu qummut qilaammat arsaq attuummat taamaasillutik pointimik pissarsipput 4-3 siuarlutik massakkullu aallartitsilluni aamma Katrina. Tassa GSS saassussilerpat Karina aamma iserami. Pissanganassaaq aamma qanoq piareersimatiginersoq sakkortuumik patitsisarnissaminut. Nukaap taama piniarunarnani iluatsivillugu AVI-p arsarfianut unammiffianut nakkartikkamiuk. Tutsikkamiuk. GSS sisamaraarluni. Unammisut naligiilerput tamarmik sisamaraarlutik. Akunnattoornartorujussuarmik Ivalu Frank saavinik inissikkamiuk arsaat marluk akunneqqissaavanut taamaasillutik aamma pointimik pissarsillutik. 5-4-mik siuarput, Ivalu aallartitseqqippoq sakkortuallaarluni paani avataani tummat, AVI pointimik pissarsipput 5-5. Aallartitsissaaq Pernille. Aamma taanna iserluaqaaq. Iseramillu arsarluaqaaq. Ila, ila. Suli isersimatippaat. Tassa taanna una iluatsikkamikku, ila. Ja, tassa una lorpi, Nuka massakkut uani arriillisineranik takusinnaasarsi lorpimik taasagarput. Tassani inissisimatillugu ilaanni qinngarnartaqaaq. Blokerip tunuatunginnguanut. Taanna immaqa tamattami volleyballtareersimasoq nalunngilluarparput. Ja. Akunnattoornganartarami. Tassa. Tassa sisamariarneqarmat. Taamaasillutik AVE pointimik pissarsipput. Arfinileqarlutik. Tamarmik arfinileqaqqaarput. Unamminerit assut naligiiffigisaqattaarpaat. Suu. Una sætteq naluara eqqaasimanera Susanep. Sætteq AVE-p ajugaassaguniuk femte sættertoqartussaassaaq. Imaluunniit GSS sætsimik ajugaassaguni. Tassa GSS unamminermi uani ajugaassaaq. Tassa nassuiaassutigereerpara aallartilernermi. Ja. Taakkua qanoq inissisimanissaat tassa apeqqutaasorujussuuvoq. Ja. Uani arriilluta sinnerani aamma takuarput arsaq butikkamiu inissilluarlugu linjap tunorliup eqqannguanut aamma tassa taakku naatsorsoruminaatsut. Aallartitsissaaq Nuka Geisler. 7-6 GSS-imut. Tassa GSS-ip arsaq assiinermini attutallassimagamiuk tassa Paninnguup assaasa inuasa aqqusaarsimagamik taamaalilluni arsaq unammeqataanut akunnattoortitsilluni AVE pointimik pissarsivoq. Naligiilerput 7-7. Markit saavertarnera assut nuanneq. Ja. Akuttugami taamaattoq arnat inissilluaraangamiuk assut kusanartarpoq. Assiilluavilluni Katrina. Ai. Nå, Aviana isersimavoq. Ja. Aviana siorpasippallaaraangami taamaammat tunuani paarsinissarigaluani. Nå, Nunnu immaqa seeqquminik. Nunnu paarlassimavaa. Aamma Aviana uku iserfigisani holdeqatigiit ilisimalluarpai. Aamma inuusuttuaqqani nunani allani unammeqatigisarnikuuaa siusinnerusukkut. Massakkut GSS qulingiluararluni siuaqqavoq, AVE arfineq-marloraaqqasoq. Uani erseqqutaani aamma ippassaq eqqaallattaagarput sikring. Ja. Sikringi taasarparput uani assiisut tunuata tunginnguani piareersimasut tunuaninngaanneersullu. Ja. Taanna isumaqangaatsiartarpoq aamma taamatut lorpertuni. Taanna pinngikkaanni aamma misilittagartuut ingammik amerlasuut atorlualertarpaat. Sikringeqanngillat, lorpeqattaarniarta, imaluunniit ila arlaatigut periarfissarsiorlutik. Ja. Aamma taakkua soorlu aatsaannguaq takusarput Ailap asseriarpaa pissippoq, taava uku avataatungaani taakku saassussisartut taakkua ilummukarlutik sikringiartortussaapput. Suu. Tassa piareersimaffigiartorlugu soorlu taamatut nakkariataassappat taava assaminnik imaattoq. Iluatsissinnaalluni imaattoq tillullugu immaqa qanoq pineq pannakaarlugu. Pannakaarlugu. Taamaalilluni arsaq ingerlaqqissinnaassalluni. Ja. Aallartitsissaaq Henny Ostermann, 10-7, GSS 1-imut. Uani eqqumiigilaarpara, tassami. Kukkunersiuinianngilanga. Kisianni eqqumiigilaarpara uani atorneqanngitsoq libero misiliisillugu. Soorlu uani taamatut modtagning iluatsinneq ajuleraangata allannguilaarlutik immaqa aamma iluaqutaasinnaavoq, liberoa aamma misilittagaqarami modtagningillarput. Uani akunnattoorpasipput arsaq. Kjarniili arsarluarpoq, unammeqataalluarpoq massakkut. Iseramili malunnartumik. Taava massakkut GSS Paninnguaq Larsen patitsivoq. Illuatungaani 3 meterimi. Ajaa. Suli arsaq ingerlaatinneqarluni. Nukap illuanooriagaagaluaq 3 meteriminngaanniit iluatsinngitsoorami taamaasilluni AVE aamma pointinneqarpoq. Aallartitsisuullunilu. Aila. Aila. Uani ateraasaa aallaavigalugu. Saqqummiunnaaraluarami. Tunniuteriakkani Antin avataaniikkami nitsinullu qanilluni taamaasilluni patitsiniarluni inornarluni. Ja. AVE qulingiluararpoq, GSS 12-orarpoq. Aila aallartitseqqippoq. Lorpi tassa taanna ueriffigigaluaramikku massakkut. Ja. Assiinani uninngagami taamaasilluni isaasalerlu atuarlugu. Ja. Tiguaa. Tassa unammisut aamma inissisimaffiat tassa massakkut aamma appaallattutut ippoq. Illugiilluta unammiffimmi. Unammisuni. Taamaasilluni aasiit aamma allanngoriataassaaq soorlu massakkut Paninnguaq arsaq patilluavillugu inissikkagaluarpaa kisianni AVI-kkormiut iluatsillugu illuatungaanngoramikkit suli massakkut arsaq ingerlavoq. Massakkut AVI periarfissaqarpoq. Saassussissallutik. Taamatulli. GSS. Tassa aamma illuanoorusuppallaallugu aamma ajutoorneq aamma pisinnaasarami. Soorlu. Ja. Aamma massakkut uani arriillisinnarmik takutinneqarpoq. Ja, aamma nitsinni inoqannginnami taanna qeqqaniittoq. Ja. Angumereriaatigalugu illuanooriaraluarpoq aamma ulapilernermi taamaaqqajaanarsisarami. Massakkut aallartitsissapput GSS Kulunnguaq torrallaavilluni inoqanngitsumut. Pauliiniami qanittumut piaqqineraarput. AVI quleraaqqasoq. Ja. Aamma takusinnaavarput silataani AVI paarlaanniarpasut aana takkuppoq. Nukannguaq. Ajaana paarlanneqaqqilerpoq. Tassa nunnu immaqa iserseqqissinnaarpasanngikkutta. Ja, massakkut GSS aallartitsilerpoq. Anisillugu Karin patitaraluaq. Massakkut aallartitsissaaq Inaluseq Zetsin aqqanileraaqqapput AVI GSS 15-eraartoq. Ja. Tassa AVI-minngaanniit aallartinneqartoq. Sakkortugaluartoq, taamaattorli Paninnguup lorpersuup AVI unammiffianut arsaq tutsimmagu. Spannimut aasiit taamatut taasartagarput. Taamaasilluni GSS 16-eraarpoq. AVI 11-eraaqqasoq, aqqanileraaqqasoq. Ja. Massakkut. Arsaq siullermeerneqarnerani nitsinnut qaninaarpallaarlugu Ivalup taamaasillugu iluatsikkamiuk. Taamaalilluni GSS pointimik ataatsimik pissarseqqippoq. Paninnguaq Larsen. Ja. Aallartitsivoq. Taava. Aallartippoq. Tassa. Taanna atorluarniarpasippaat. Taanna eqqaasarpoq Karina. Kiisami massakkut arsaqataalerami. Saamiata tungaanut inissisimavoq saamiugami. Talerpiata tungaanut inissisimavoq. Ja, saamimminik patitsilluarsinnaarujussuaq tassani talerpiata tungaaninngaanniit. Sakkortoorujussuarmillu patissisarluni. Massakkut AVI timeoutimik piumasaqarnikuuvoq. Qaqeqqinneq ajulerpasipput AVR-miut. Aammami inuusuttunnguugami aappaatigut tupinnarpallaanngilaq. Ukua GSS-ikkut misilittagartuugami pissanganarsilaartumik soorlu aamma unammineq allanngorpallaartannginnami. Ja. Imaassinnaavoq aamma tassuuna misilittagaqassuseq erserpoq. Kisianni taamaakkaluartoq inuusukkaluarlutik assorsuaq pikkoripput. Assut. Margit Zeebip 3 meteriminngaanniit suli iluatsinneqarmat GSS-imik suli tassa arsaq ingerlaartinneqarpoq. AVI tamatumuuna. Tassa taanna eqqaasara aamma ila assereerluni tunuatungaanit piareeqqasoq maluginngitsoorlugu taava assereeriarluni talimminik annaateriaraluarlugu uffa tunuatungaanit piareeqqasoqartoq aatsaannguaq takuarput. Taamaasilluni aamma ajutoortoqarsinnaasarmat. Kisianni massakkut Ivaluup iluatsillugu taanna 3 meter iluanut massi inissillugu. 19-12 GSS-imut, aallartitsisut Ivalu. Ineqanngitsoq ukua isumaqatigiissutitit immaqa malinngitsooqattaarpaat. Arriillinermi takusinnaatit Inalu allamukartoq. Ja. Allamukajaartoorpasippoq immaqa paani illuatungaanut nikikkajuttarami tunuani inissisimaffimminni aallajaartoorpasippoq. 21-12 GSS-imut, suli aallartitsisuuvoq Ivalu. Tassaniilluarsinnaavoq aamma inuusuttuaraaneri, tassa taamatut unamminermi pissanganartumik inissisimaleraani iluatsinniarnissaq aamma misilittagaqarneq aamma taakku apeqqutaalertarami. Kisiannili GSS-iminngaanniit smasherneqartoq Inaluup tigulluavikkaluarpaa. Sulilu arsaq ingerlanneqarluni. Anisippaa taamaasilluni AVI pointimik pissarsivoq 13-eqarluni aallartitsissaaq Pernille. Saavi kusananaarlugu. Aallartilluavillugu, suu. Qatilluavillugu. Aamma tassa springservit, springserve. Ja. Tassa taakku inuusuttuartut pikkoriffigigamikku taanna. Takusakkagut soorlu Margittik serveriaaseq taanna. Ja. 14-21. Anisillugu. 22-14. Massakkut aallartitsissaaq Karina. Sakkortuumik aamma Karina patissisarpoq, aallartittarpara aamma. Nitsinuuginnarlugu Nikannguup patissaraluaq. Taamaasilluni GSS pointimik pissarseqqippoq, 23-eqarluni. AVI 14-eqarpoq. Ja. Tassa GSS massakkut. Nukap smassigaa AVI-kkormiunut tiguneqarpoq. Aamma arsaq anerpasippoq. Isersimasimammat. Ja. Dommerip illuanut AVI-mut. Asuluunniit takusinnaanngilatsigu arriillinerani. Imaallaat aamma takutiinnarpaa saavatungaanut unammisoqartillugu dommeriulluni ilaanni tassa arsaq takujuminaassinnaasarami. Ja. Nukannguaq aallartitsisuuvoq, AVI 15-eqaqqavoq. GSS 23-eqaqqasoq. 16-23. Nukannguaq aallartitseqqissaaq. Arsaq aappassaani tunniunniarnerani aamma tassa hæveritut inissisimaneq apeqqutaasorujussuusarpoq. Sammilluarsimanngikkaanni arsaq equngasoq qanoq oqassuunga narlertumik tunniutinngitsoorsinnaasaratsigu. Tassani aamma GSS aatsaannguaq takuarput taamatut inissisimasut. Tassa uani pointimik GSS pissarseqqikkuni sætsimik ajugaassaaq. 17-24, AVI pointimik pissarsivoq, aallartitsissaaq Margit. Tassani Margitip springservertarnini allanngortinngillugu aallartitsisarami. Ila arsartut ataaseq arlalinnik aallartitseriaaseqarsinnaasarami assigiinngitsunik. Kisianni Margit tassaniittuaannaavilluni. Tassa pikkunaqutaavoq. Aallartitseqqissaaq Margit. 18-24. Ja. Katrinap arsaq illuanaartoq iluatsivillugu patikkamiuk taamaalluni GSS arsaaffiata iluani qeqqanut tulluni. GSS sungiusaasuat unikkallarnissamut piumasaqarmat 30 sekundit periarfissaavoq unammisunut oqaluutilaarnissaanut. Pointi ataasinnguaq immaqa qanoq pissarsiarinissaanik eqqartueriaannaapput. Aamma taanna timeout 30 sekundiinnannguugaluartoq ilaanni sorpassuartigut paasissutissanik tunniussapallattoqarsinnaasarami. Ja. Aamma imaassinnaavoq saavertoq ajoquserniarlugu taamatut aamma timeoutilaartoq. Taamaalluarsinnaavoq. Kisianni pikkoreqaat inuusukkaluaqalutik taamatut unammilluartigisinnaasarmata. Suli Margit saaveriaaseq atorlugu ingerlajuarsinnarpoq. Tassa oqaloqatigiinnissi pingaaruteqarluinnarpoq. Uani. Paninnguup arsaq patikani iluatsimmat taamaasilluni GSS uani unamminermi. Immikkoortuni sisamani unamminermi unammisoq sisamaat pissarsiarivaa taamaalillutik 3-1-imik GSS ajugaalluni. Uani Ailap assermagu taava arsaq unammiffiup avataanut tukkami. Taamaasilluni GSS ajugaavoq. Pissanganassaaq uani arsarnermi arsarluartutut dommerit kinamita taassavaat. Ja. Toqqassavaat. Ja. Aamma nalunalaarpasippoq arsarluarpakkamik. Ja. Ja. Paninnguaq Larsen aamma akisussaaffimmi tigusilluaqqanera pissanganarpoq qanoq toqqassaneraat. Tassa dommerit tamarmik assigiinnginnamik isiginneriaasiat allaalluni. Uani takusinnaavarput. Eqqoriaannartarnermik. Unamminermi GSS 1 arnat unamminermi siullermi ajorsarpoq taava AVI arnat ajugaalluni 26-24. Aappassaani immikkoortortap aappaani 25-20 GSS, 26-24, 25-19 GSS ajugaalluni. Tamarmillu minutsit 20 sinnerlugit unammisaqattaartut. GSS aammalu AVI pissanganarluinnarluni GSS 3-1-imik ajugaavoq. Tassanilu arsarluartutut toqqarneqarpoq. GSS 1-iminngaanniit nummer 10. Ja, tassa illit eqqoriakkat Paninnguaq Larsen. Ja. Arsarluartutut toqqarneqarpoq. Ja, aamma tassa saqqummi sorinarpoq. Malunnarami aamma tunuatungaani tigooqqaarluarluni taavalu aamma saassussinermi aamma arsaq inissilluaqattaarlugu patittaramiuk. Patinnerat kingorna inissilluavittaramiuk. Yes, qujanaq isiginnaartunut, tulliani aallakaatinneqassapput angutit TVK aamma KTVI, taamaassoqarpoq programmi una takulaariarlugu. Yes, TVK aamma KTVI angutinut. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures. Kalaallit Nunaanni volleyballertartut Kattuffiat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. tilarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat.